إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O hamdi hem i zahvala pripadinela edinstveno amare jekhe Allaheske tebareke ve teala, kas amen obožavinaja, kas amen najpoveke mangaja, kaske amen najpoveke hem samo oleske amari ibadeti e usmerinaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova soj tano amaro stvoriteli, okova kova so upravinela amencar, okova kova so vladinela amencar. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so nane le nitu početok, nitu pak kraj. Okova kova so na astarela le nitu dremka, nitu pak suno. Okova kova so nane le potreba nikastar, a sarinen isi len potreba olestar. Neka leskoro salavati hem selam upra ko amaro najodbirimo pejgamberi, najmanglo resuli o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hem upra ko leskiri čistimi familija, hem upra o ashabi, hem dži ko sa o muslimanja, Allahumme amin. Džanaja deka završingjem nesavo ibadeti kova so o Allah tebareke ve teala taro muj Ibrahimeske alejhi selam povikungje manušen te keren odova ibadeti. To jest, amen izvršingjem jekh ibadeti, kova so sarine džematsko džanaja deka osetingjem koj hem sar, zavisno, ali sarine džanaja jekh deka osetingjem o slast adale ibadeteskoro, o šužipe adale ibadeteskoro. Pa ačhilo amenge te vakerav ki godi sar palem te kera adava ibadeti. Sar palem te šaj ko posigate vreme te irana amen ko adala mubarek thana. Ko thana kova so Allah tebareke ve teala kergja len sveta. Pa ola ule sveta samo sebepi deka o Allah andingja len ko Kur'ani Azimušan deka tane sveta. Adava i tani umra. O problemi tano, koga više završingjem adava ibadeti, elhamdulillah, molinaja Allahe tebareke ve teala te priminel amendar seko amaro ibadeti kova so kergjem le adari, hem irangjem amen akate. So akana po adariga trebela o muslimani te ovel svesno, nakon so završingja adava ibadeti, kova so završingja le. O muslimani po adariga trebela te ovel svesno deka asavko ibadeti, to jest keribe tavafi, saji hem slično, kerela pe samo adari. Akate amen našti keraja asavko ibadeti. Ama, javer nesavo ibadeti šaj kerela pe akate. Hem okoleske kaske so rovgjan adari, adava i tano Allah tebareke ve teala, odoleske kaske so klaningjan adari, adava i tano Allah tebareke ve teala, okoleske kaske so prastandilan sigate te rese ko vakti adari, adava i tano Allah tebareke ve teala, ov tano stalno dživdo. Ov stalno dikhela amen. Hem stalno propišingja amenge ibadetija. Sa dži kote na avela amenge so? O meribe. Sa dži kote na avela tuke ti duša ko to korlo. O Allah tebareke ve teala panda tano dživdo hem panda dikhela tut. Panda rodela tut kera kja kere namazija te rode lestar ov te del tut. Adaleske o muslimani živinela akana so poveke ibadeti Allaheske tebareke ve teala te kerel. Taro adava ibadeti lela pouka deka Akava tano adava so sine mange puinači ki mi baterija. Phergja man ko srce, akana adava trebela te kerav le. Akana adava trebela te koristinav. A jekh taro sifatija, kova so učenjakija kerena lafi. Isto tano e Ramazaneske da, isto tano e zekjateske da, isto tano hem e namazeske da. Jekh taro sifatija. Te dikhe dali odredimo delo tuke primimo, palo ko adava delo so ka kere le, ka dikhe sar ka ponašine tu poadari. Ako džaja ko pohajrati, ko pošukaripe, adava i tano sifati de ko Allah so primingja adava delo. A ako džaja ko pokatastrofa stajne, adava i tano sifati, za žal, deka taro adava delo šaj te ovel tu da samo umor, o Allah najbolje džanela, Allahu alem. I adaleske o muslimani tano trezveno ko akala situacije. Lela pouka taro adava, hem akate prodolžinela te živinel panda pošukar nego pred te džal adariga. Panda pošukar nego pred te džal adari. Ako neko ikljola taro muslimanja vakerela: pa dikh, ahi me sium isto. Sar koga geljum adariga, akana irangjum da me, elhamdulillah, isto sium mange, problemi tano adava. Problemi tano adava te ove isto. Tu trebela tar te irane tut panda pojako hem panda pozoralo imanea. Te promenine nešto tute. A i promena počminela taro početok e namazengoro. Soske adava i tano nešto so Allah te bareke ve teala amenge kergja le uslove muslimanenge. Pandž puti ko dive te obavina o namazi ko džemati, o murša. Bizo opravdano pričina. Ma te izostavina o namazi. Adava te ovel amaro početok kova so ka sikava deka i promena tani amende. I promena tani amende. Pa nekoj ka vakerel: pa dobro, akana ne mora te gnavina amen akaleske, ne mora te gnavina amen okoleske, sekoj ka ovel odgovorno peske. Adava i tano točno, ali i zaednica ka opstaninel, sar so vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Ko hajri mo umeti ka ovel sa dži kote naredinela ko šukar, hem odvratinela taro bilačhe. Koga ka završinela akava naredibe ko šukar, odvratibe taro bilačhe, tek togaš počminela o problemi ko umeti. Tek togaš počminela o problemi ko umeti. Koga adava? Koga ka počmina tu man ma te sovetujne, me tut ma te sovetujnav. Tu mange ma te ukažine ko mlo slabost, me tuke te na ukažinav ko to slabost, togaš henes počminela amaro propast. Togaš henes počminela amaro propast. Adaleske o muslimani trebela te razmislinel. Ako pazinela pe sine, sar ličinela, ki Meka hem ki Medina, trebela te pazinel pe sa kate da soske ličinela agjaar. Ma te ikljol, so vakergjam o dad jekh lafi. Aba adariga sarine uravena pe agjaar soske ladžana jekh jekhestar te na uraven pe agjaar. Akana samo me te džav adariga ko trenerke, a sarine ko harem tane uravde ko galebije, astarela ponegde lafi manušesko. Ama amen sekova delo na keraja le nikaske avereske osven bašo zadovoljstvo Allaheskoro te bareke ve teala. Amari nosija, e muslimanengiri nosija, ko kjafira predstavinela asajbe hem lejbe ko muj maribe. Koga više akana isi razna marke taro šeja, akana me te urav jekh krp upral, adava i tano asajbe. Ama ako kerea le tu adava bašo zadovoljstvo Allaheskoro te bareke ve teala, i nagrada ka dikhela tek koga angla ko Allah ka ušte. So smeningja pe ko teko taro jekh kurko, te irana amen ko isto. Sar so siem sine. Adar elhamdulillah sa šukar sine. Nane potreba muslimani te dozvolinel peske te džal ko pološno. Nego trebela te čekorine ko isto tempo so čekoringjan adariga. Ako na pošukar da taro adava. Ako na pošukar taro adava. Ama barem ko isto tempo sar so čekoringjan adariga, te čekorine makariga. Odoriga daraja sine te kere gjunahi soske tano duplo gjunahi, agjaar li? Akate da o gjunahi tano gjunahi. Koj vakergja deka akato gjunahi nane gjunahi? Akate da o gjunahi gjunahi. Akate da o ibadeti vredninela pes nagradencar. Šaj nane te ovel tut 1000 namazija, hem 100 000 namazija. Ama ka ovel tut vrednost taro odazivibe ko džemati pošukar nego te kldine khere. Taro urajbe prema ko suneti pošukar nego te urave tu sar tu so mange. Adaleske o muslimani trebela but šukar te razmislinel. So i razlika akana mande ko mo srce. Adariga soske kergjum akava delo, a akate na kerava le. Sekoj treba te pučel pe odova. Koja tani razlika? O delo odredimo, vakerena učenjakija, kako Ibn Kajjim el-Dževzi rahimehullahu teala. Vakerela, odredimo delo te kere le, vakerela, šaj jekh puti te kergjan le, ka kere le težinaja, ama ka kere le jekh puti. Hem adava nane, na džanava so pharo te kere odredimo delo. Ama te ove istrajno ko adava delo, e, adava i tano but pharo. Te ove istrajno ko adava delo, adava i tano čačipaske pharo. Jekh puti, ka kere nesavo delo jekh puti. Ka stegine te danda so vakerge, ka kere le jekh puti, hem završingja. Odoborom tano taro delo. A o poslaniko alejhi salatu ve selam amen sikavela amen deka vredno i ko Allah kov ibadeti. O tikno ibadeti, ama istrajno ibadeti. O tikno ibadeti, ama istrajno ibadeti. Nakon so vakergja ko Ibn Kajjim, rahimehullahu teala, objasninela deka o muslimani leske pošukar, vakerela lafi agjaar, ni kerela bašo nafil ibadeti, a na kerela bašo farzija. Vakerela, pošukar tano te kerel o muslimani tikno ibadeti kova so ka ovel lesno leskere srceske, a istrajno te ovel, otkolku baro ibadeti kova so ka kerel le jekh puti hem nane te ovel istrajno ko adava. Hem nane te ovel istrajno ko adava. Ibn Dževzi, rahimehullahu teala, andinela jekh slučaj. Taro e Ebu Kudame. Šungen šaj akava slučaj but puti, akale jekhe tikne mladičeja. Kova so Allah tebareke ve teala vozdigningja oleskiri deredža. Bašo leskoro istrajnost ko drumo e Allaheskoro tebareke ve teala. Pa vakerela Ebu Kudame, gelo jekh dive ki Medina, ko grad e poslanikoske alejhi salatu ve selam. O Ebu Kudame, inači, manuš kova so nane jekh bitka, kova so na, ov na sine komandanti ki adaja bitka, hem na vodingja adaja bitka. Ko sa o bitke sine o manuš, adalestar tano poznato. Gelo e poslanikoske ki džamija, hem megju ko adava pučle le o amala leskere, kova so bešena sine leja, vakerela, Ebu Kudame, vaker amenge nesavo slučaj so desingja pes tuke ki bitka, so i tano interesno, so mukhlja tuke vpečatok. Ov vakergja. Vakerela, jekh dive koga gelem ki Iraka, ko Irak, vakerela, nakaj i reka Eufrat, ki bitka, pred te dža, vakerela, dariga, me, vakerela, kingjum mange jekh šužo gras, opremingjum man, vakerela, so i normalno, neli? Pa, vakerela, počmingjum, vakerela, pala ki kindija te ukljav ki hutba, hem te postakninav e muslimanen ki borba e Allaheske ko drumo. Te oven izdržljiva, te oven istrajna, te oven iskrena. Te na daran, te na našen. Počmingja te postakninel len. Pa, vakerela, koga završingja sa adava, počmingjum, vakerela, te povikujnav e manušen te učestvujnen pe maleja, te pomožinen o dini e Allaheskoro tebareke ve teala. Te šaj te kinel pes oružje, te kinen pes grasta, te kinel pes hajbe hem pibe e borconge. Pa, vakerela, završingjum adaleja, alo, vakerela, jacija, klaningjum jacija, geljum mange, vakerela, khere, tamam, vakerela, te ačhav o feneri, te čhivav man te pašljovav, nekoj khuvela mange ko udar. Vakerela, me ačhiljum. Hem vakergjum korkori mange, koj akana mange rakjate ko akava doba khuvela ko udar, ama nikoj nane man poznanikja ko akava than. Pučljum koj khuvela, nane glaso. Panda jekh puti, vakerela, khuvela, lende pala ki jacija sine kasno više. Ola sovenas. Vakerela, panda jekh puti, vakerela, khuvena. Me palem pučava, koj odova? Taro jekh puti, vakerela, šungjum, vakerela, glaso kova soj tiho džuvljano. Vakergja mange Ebu Kudame, phrav. Vakerela, prvo so pelo mange ki godi. Subhanallah, me ni jekhe džuvlja na džanava taro akava than. Dali akava i mange šejtansko fitna, angja mange o šejtani fitna angla ko mudar, džuvli rakjate kasno. Rodela li sar te phravel lake udar. Vakerela, panda jekh puti vakergja, phrav mange udar. Vakerela, geljum te phravav udar, te dikhav nekas te nane le potreba nešto mandar. Vakerela, koga phanljum, koga phravgjum udar, sine džuvli koja so sine učardi celo. I našti te dikhela. Vakerela, tu li sian o Ebu Kudame? Vakerela, me sijum. Dengja ma, vakerela, kesa hem rovindo geli peske. Vakerela, mange akava sine čudno slučaj. Lelum, vakerela, i kesa, khugjum andre, jekh te phravav duj pletenke, taro lakere bala. Čhingja pe pletenke. Hem vakerela andre pismo. Lelum te čitinav o pismo, ko pismo pišinela, vakerela, o Ebu Kudame. Tu, vakerela, vikingjan ko džihadi Allaheske ko drom. A me sijum džuvli, me na sijum silno te prisustvujnav ko adava. Povikungjan, vakerela, tu te učestvujne amare malea te pomožine o din e Allaheskoro, ama nane ma ništo. Osven akala duj pletenke mle. Kova so nadinava man deka ka ovel šuži uzda te grasteske, ko anav e Allaheske. Vakerela, akava, vakerela, zadivingja man but. Hem vakergjum: Ja Allah, akala duj pletenke kerela ke phare ko mizani ko sudno dive. Hem vakerela, nadingjum man ko Allah, deka o Allah, čim počmingja bereketno te ovel amenge hem ihlasea, te ovel amenge o početok tari bitka, nadingjum man deka ka ovel amen pobeda ki akaja bitka. Vakerela, nakhlja, vakerela, i rat. Uštilem sabale. Vakerela, spremingjem amare kojnanice. Tamam te počmina te dža, nekoj, vakerela, sigjarela, prastala, vakerela, hem vikinela: Ačhove bukudame, ačhove bukudame, vakerela, me irangjum ma. Dikhlum, vakerela, sar jekh manuš avela, vakerela, grastea. Mislingjum deka kale isi le nešto potreba mandar. Vakerela, ačhiljum, koga hulilo, vakerela, ačho, vakerela, kergja, vakerela, sedžde Allaheske, so resla amen te učestvujnela amencar ki bitka. Vakerela, me dikhava le sine. Vakerela, kova phravgja po muj, sine tikno maksumi taro 13 berš. Vakerela, tikno maksumi taro 13 berš. A me kova dikhlum, vakerela, so mangea? Po vakergja mange, adava so tu da mangea, hem sa o muslimanja so mangena. Vakerela, soj adava? Vakerela, te avav tuja te borina man ko anav e Allaheske. Vakerela, sovetingjum le sar me čhave. Vakergjum leske: Šun man. Tu sian but tikno, tu sian but erno. Akaja tani bitka. Akava nane khelibe. Akate čhingjona vasta, čhingjona pre, čhingjona mejna, phagjona sabje. Vakerela, akate nane, vakerela, zajebanci. Iran tu, vakerela, tu khere. Ka bajrove tu, ka pomožine amen nekogaš. Akana sian tikno, vakerela. Pa vakerela, vakergja mange, tu, vakerela, bukudame, vakergja mange agjaar. Pa vakerela, me. Hem vakerela, palem prodolžingjum te vakerav leske. Akana le tu, dža tuke, tu sian but tikno, mladiči sian tu. 13 berš isi le. Pa vakerela, vakergja mange lafi, kova so ladžakergja ma. Ladžakergja ma, vakerela, vallahi ladžandilum korkori mandar. Pa vakerela, vakergja mange. Vakerela, e bukudame, dali tu vakerea mange me te irana man khere, hem ma te avav ki bitka? Vakerela, oja. A vakerela, akana šun man. O Allah vakerela: Kaj tane okola, bilo te oven snažna, bilo te oven slaba, te učestvujnen te maren pe ko anav e Allaheske, koga o neprijatelja lengere ka napadinen len, ola po piko nae te iranen te našen. Hem tu te irinea ma, vakerela, te irana mo piko te dža mange? Vakerela, e bukudame, me ačhiljum. Vakerela, hem džangjum deka akava tikno nane obično insani. Akava, vakerela, tano nesavo učimo insani, nesavo bogobojazno, ladžakergja ma, vakerela, vallahi ladžakergja ma. Pa vakergjum leske, ako mislinea deka trebela te ave, ava. Vakerela, alo amencar. Pa vakerela, ko džajbe, vakerela, odoriga astargja amen rat. Pa vakerela, sar ine te čhiva amen te sova, ama manglem, vakerela, te kera sifiri, te šaj te oven postime. Pa vakerela, ov vakergja, dozvolinen mange me te kerav tumenge o sifiri, me te kerav tumenge o hajbe. Sar najterno lende, 13 berš isi. Pa vakerela, amen dozvolingjem leske, ov cidingja pe ko e krajo, čhigja o pani, vakerela, te kerel hajbe. Vakerela, adžikeraja le, adžikeraja le, adžikeraja le, adžikeraja le, ov nigde nane. Pa vakerela, počmingje o manuša te vakeren mange, bukudame, so ulo, vakerela, e mladičeja, vakerela, te na zasukja o sifiri ka ačhol. Pa vakerela, šaj čhav te dikhav. Koga gelum te dikhav, ov čhigja, vakerela, o pani ki jag, vakerela, kerela, ov zasukja. Mladiči. Pa vakerela, me gelum, vakerela, ajde, vakerela, me ka kerav, muk le neka sovel peske, terno tano, vakerela, so šukar astargja le o sojbe. Pa vakerela, taro jekh puti nešto čudno slučinela pe sine leja, dikhava le sine, vakerela, sala ko sojbe. Hem vakergjum mange, e, subhanallah, vakerela, so slučinela pe so, vakerela, e terne. So odobor o masala. Ama, vakerela, počmingja poveke, poveke te asal, ko glaso te asal. Pa vakerela, me počmingjum te kerav o hajbe, a ov, vakerela, šungja hem osvestingja pe. Uštilo. Pa vakerela, vakergja mange, muk e bukudame, vakerela, muk, zasukjum ma, keren mange halal, ake me odma akana ka završinav e hajbaja, odma ka završinav mi obaveza. Vakerela, e bukudame, akana te koristinel prilika, vakerela, našti. Vakerela, soske na mukhea ma, pa neli me trebela te kerav. Vakerela, našti, sa dži kote na vakerea mange soske asandiljan ko sojbe. A, vakerela, odova našti vakerava tuke. Odova i tano, vakerela, maškar mande hem mo Gospodari. E pa vakerela, dodeka na vakerea mange, me nane te mukhav tut te kero hajbe. Vakerela, dobro, ka vakerav tuke. Vakerela, dikhlum le bukuda me. Vakerela, me dikhava le. Vakerela, vallahi dikhlum le bukuda me, sikagja mange o Allah. Vakerela, kas? Vakerela, bukuda me. So ningjum sar iklovava, vakerela, ko dženeti. Vakerela, cigla, vakerela, taro biseri. Gradba e dženeteskiri. Hem vakerela, cigla taro biseri, cigla taro zlato, taro srebro. Vakerela, khandela ko mošus. Khandela ko miski. Vakerela, ogromno lepota. A me, vakerela, počmingjum te phirav. Pa vakerela, reslum ko jekh than, kote so sine sa, vakerela, hurie. Koj kolestar pošuže. Vakerela, vallahi, vakerela, o doborom sine šuže. So koga bi ki dunjaja hulena bi o narodo našavena pi godi. Taro lengoro šužipe. Pa vakerela, koga počmingjum te phirav, vakerela, šungjum glaso, sar ola vakerena, alo o rom lakoro. Vakerela, me irangjum, a dikhava len, me na sum ženimo. Pa vakerela, ake tano o rom lakoro. Vakerela, e merdijakoro rom. Vakerela, me čudingjum adava. Vakerela, but sine mange čudno. Pa vakerela, kerge mange, vakerela, pučlum, a koj i merdija? Pa vakerela, irangjum e kate koja so sine but šuži, vakergjum, tu li sian i merdija, pošto i tani najšuži? Vakergja, na. Vakerela, me sum lakiri sluginka. Oj, vakerela, tani ki akaja dolina dža adariga. Pa vakerela, e bukuda me počmingjum te phirav. Reslum ki adaja dolina. A vakerela, oj sine, vakerela, ko biseri. Vakerela, samo so dikhlum la. Vallahi, ko momenti, vakerela, o Allah ma te arakhel sine mi godi, ka mukhel ma sine mi godi taro lakoro šužipe. O Allah te na arakhel sine mi godi, ka mukhel ma sine mi godi taro lakoro šužipe. Pa vakerela, dobližingjum ma lake. Hem vakerela, koga dikhlum la, manglum te gušinav la. Pa vakerela, vakergja mange, ač. Ašta, vakerela, o tu kova so sian plemenito. Našti, panda harica isi tut. Hem ka avea kate, me adžikerava tut. Pa vakerela, adaleske počmingjum, vakerela, te asav. Dikhlum la, vakerela, e bukuda me dikhlum la. Vakerela, e bukuda me, koga šungjum akava, vakergjum, ja Rab, so desinela pes e manušencar? So ovela e manušencar? Vakerela, počmingji bitka. Počmingjem te redina amen, vakerela, ko safija. Vakerela, koga počmingjem, vakerela, te redina amen ko safija, vakerela, normalno, ov tano komandanti, oj bukuda me, ov tano prvo, vakerela, ov da prvo. Vakerela, me dikhlum le, vakerela, dikhlum e narodo, vakerela, dikhlum sar počmina te sovetuinen pe maškar peste. O dad lela pe čhave, sovetuinela le so te kerel ki bitka, vakerela leske, šun mo čhavo, ma sigjar, ka dikhe o neprijatelja sar, ka garave tu pala amende, pošto terne tane ola, tane poiskusna, nae te iklove on ma, vakerela, okova, vakerela, lela pe phrale, sovetuinela, okova lela javere pe familija, sovetuinela le, nae le nikoj koj te lel le te sovetuinel. A 13 berš isi le. Korkori tano. Ni dad, ni kako, ni phral, nikoj nane le. Pa vakerela, mange pelo ko mo kolin but pharipe. Pa vakerela, lelum le me. Vakerela leske, šun ma mo čhavo. Vakerela, tu, vakerela, nae te iklove akate ko prvo safi. Tu, vakerela, ka čhive tut ko posledno safi. Koga ka dikhe deka amen počminaja te preselina, tumen ka oven amaro pomoć. Dela le, so, potikninela le, demek ov da ka borinel pes, ama koga ka ovel potreba te borinel pes, 13 berš isi le. Vakerela ov, palem irangja pe mandar hem pale ko prvo safi. Vakerela, me džava, vakerela leske, šun ma, vakerela, so vakerava tuke. Čhiv tut palal. Vakerela, e bukuda me. Vakergjum tuke. Tu soske aljan akate, me da aljum adaleske. Vakerela, astargjum le agjaar taro vas. Vakerela, hem vakerela, čhigjum mange ki godi deka mancar ka vlečinav le. Te šaj te braninel le, a nae le nikoj, 13 berš isi le. Pa pučum le, dobro be ternea, tu boringjan tut li nekogaš? Vakerela, nikogaš, prvo bitka mange. Vakerela, prvo bitka tuke mangea ko prva safija te ove. Ko prva safija bešen o najiskusna borcija. Pa vakerela, počmingjem, vakerela, te dže grastencar, vakerela, le, vakerela, cidingjum le pala mande, vakerela, taro jekh puti našavsalilo, vakerela, hem na dikhlum le. Počmingi bitka. Vakerela, agjaar počmingja žestoko te ovel i bitka, a vakerela, vallahi, me celo vreme, iako borinava ma sine, me jakha sine rodava le sine le kaj tano. Našti dikhava le sine. Kaj tano. Pa vakerela, koga završingi bitka, koga smiringja pe sa, vakerela, o kjafirja, vakerela, cidinge pe tari jekh strana, a amen ačhilem odote, vakerela, me prvo so manglum te dikhav le kaj tano ov. So desingja pes lea. E tiknea, e mladičea. Ladžavo tano amenge te vakera deka tano tikno. E mladičea. Pa vakerela, taro jekh puti šungja pe glaso sar vakerela, vikinen mange bukudame. Vakerela, vakerge mange, vikinela tut. Pa vakerela, me prastandilum, ali vakerela sine le kopije ko kolin. Hem sine pašlo tele. Pa vakerela, dobližingjum ma leske. Hem vakergja mange, Ebu Kudame, elhamdulillah, o Allah dozvolingja mange te ave te mukhav tuke vasijeti. Vakerela, koga dikhlum le agjaar, sar ate iklon, ali sar počmingjum but te rovav. Vakerela, but pelo mange žal, so dikhlum le de ko asavko stanje, lelum vakerela mandar kotor, hem počmingjum leskere rata vakerela te kosav. A ov vakergja mange, ma, vakerela, ma te kotorea, le mandar kotore me rata kos. Vakerela, soske? Vakerela, soske adava tela te ingarel le me dajake emaneti. Ingar vakerela o kotore ratencar me dajake emaneti. Vakerela, vaker me dajake, neka radujnel pe so Allah primingja la. O Allah primingja lakiri hedija. Vakerela, me ačhilum, vakergjum leske ki buna. Vakerela, šokiringja me, vakergjum leske, a koj ti daj, me kotar te džanav koj ti daj? Vakerela, ka dža ko odredimo than. Ka dikhe odote ka raspuče tut, adate ka arakhe me daj, oj tani jekh phuri, romni. Vakerela, dobro. Vakerela, lelum vakerela adava, hem but rovgjum. But sine mange pharo. Vakerela, me vastencar kergjum leske kaburi. Vakerela Ebu Kudame. Vakerela, čhigjum le andre ko kaburi, učhargjum le. Vakerela, cidingjum antaro kaburi. Kldingjum sabah. Irangjum ma leske ko kaburi. Te dovinav manglum e Allaheske baši leske. But sine mange pharo leske. Pa vakerela, ko irangjum ma, vakerela, slučisarilo nešto so šokiringja man. Vakerela, o telo leskoro avrijal tari phuv. Pa vakerela, me vakergjum, koj kergja leske akava? Koj ikalgja o telo leskoro taro kaburi avrijal ki phuv? Vakerela, o telo leskoro sine avrijal ki phuv. Pa vakerela, tari puti razmislingjum. Vakerela, subhanallah. Šaj vakerela alo ki bitka te borinel pe, na dengja li zini daj leskiri. Pa adaleske vakerela na priminela li phuv. Pa vakerela, palem vakerela čhigjum le andre ko kaburi. Pale učhargjum o kaburi. Palem vakerela gelum, palem o telo leskoro avrijal tari phuv. Pa vakerela, vakergjum, akate nešto desinela pe čudno. Vakerela, pale lelum le, po trito puti kaburi kergjum leske. Pale čhigjum le andre. Vakerela, ko uštilum sabale ko sabah, te cida amen više te napuštino o than, me dikhlum vakerela palem leskoro telo avrijal taro kaburi. Hem dikhlum sar baro gavrajna, hem ptice počmingje leskoro telo te han. Vakerela, but alo mange pharo. Hem vakergjum, akate nešto desinela pes but čudno. Tari phuv i phuv avrijal ikalela le, te ovel upra ki phuv, a na te ovel andre ki phuv. Vakerela, lelum man but ožalostimo. Irangjum ma vakerela ko than. Počmingjum te rodav leskere daja. Vakerela, reslum ko kher kote so živinela leskiri daj. Vakerela, razmislingjum, sar li akana me te vakerav e manušnjake so desingja pe lakere čhaveja kova so tano mladići. Ko znaj so ka desinel pe leskere daja. Pa vakerela, khugjum ko udar, taro jekh puti phravgja mange vakerela jekh tikni čhaj ko udar. Adaja sine leskiri phen. Pa vakerela, samo so dikhlja man ratvale, galebijaja ko vas, vakergja: Radujn tu mi daj! Radujn tu, vakerela, alo tuke radosno haberi, alo Ebu Kudame, o Allah primingja ti hedija. Vakerela, koga dikhlum agjaar tikna, počmingjum te rovav hem vakergjum: Ja Rab, so desinela peske akaja familija? Savi li familija tani akaja, tikno maksumi, asavke lafija te vakerel. Vakerela, ali leskiri daj. Hem vakerela, me koga dikhlum leskere daja, vakerela, Ebu Kudame, vallahi, vakerela, me boringjum ma but bitke. Hem bute neprijatelencar. Nikogaš, vallahi, nikogaš na tresingje me pre te pokretinav tele. Nikogaš. Stalno sijum sine stabilno. Koga dikhlum leskere daja, vakerela, počmingje te tresinen me pre. Ni kerena ma više me pre. Vakerela, mangava, vakerela, te perav, astarava ma sine lenge ko udara. Mangava, vakerela, te perav tele, taro adava so desinela pes e narodoja, kozom tane zadovolne, hem istrajna ko Allaheskoro drumo. Pa vakerela, vakergja mange: O Ebu Kudame, ako aljan habereske kova so e hairi, vaker mange o habere. Ako aljan te vakere deka mo čhavo irangja pes tuja, hem sasto tano, hem na preselingji, či ma vaker mange, dža. Vakerela, me vakergjum lake, vakerela, to čhavo, vakerela, preselingja. Vakerela, inšallah tano ko Allah šehidi. Vakerela, Allahu ekber. Vakerela, Allahu ekber. O Allah prifatingja mi hedija koja so bičhalgjum leske. Vakerela, adaja tani vallahi mi hedija koja so bičhalgjum la, vakerela, leske. Pre duj berš preselingja leskoro dad. Vakerela, okova berš preselingja leskoro phral. Akava berš preselingja ov. Savo li nagrada ko Allah ka ovel insanen kova so agjaar ni preselinena. Vakerela, Ebu Kudame, vallahi, našti sine više te bešav ko pre. Doborom but počmingjum te rovav. Hem peljum ko kočaka, i manušni jekh asvina mukhlja taro pomo. Jekh asvi niklili latar. Vakerela, vakergjum: E bukudame, kova srce isi ma man, kova srce isi akale insanka. Pa vakerela, vakergja mange: E bukudame. Vakerela, koga počingja mancar te kerel lafi, vakerela, taro glaso setingjum la deka oj tani manušni koja so angja mange o pletenke. Oj tani leskiri daj, i manušni koja so čhingja pe pala te anel mange pletenke. Hem vakerela, odma razmislingjum, ake soske akava insani, akava mladići sine asavke srcea. Koj i daj leskiri, oj angja leske o pletenke. Pa vakerela, vakergja mange: O e bukudame, panda jekh mangava te pučav tut. I phuv primingja le, ili avrijal tari phuv tano? Vakerela, na primingja le. Vakerela: Elhamdulillah, ja Rab. Elhamdulillah, šungjan le, vakerela, so vakergja tuke. Vakerela, mange sine akava šok. Desinela pe nešto soj mange tano but čudno. Pa vakerela, ke so desingja pe? Soske i phuv na mangela sine te priminel, ikalgja le avri? Vakerela: Vallahi, mo čhavo, sekoja rat, vakerela, uštela sine, vakerela, kldinela rakja koro namazi. Ki sedžda odoborom rovela sine. Hem kerela sine dova, hem vakerela sine: Ja Allah, ana ma te perav sar šehidi, i phuv ma te priminel man, nego koga ka uštare man taro sudno dive, te uštav taro klun e pticengoro hem e gavranengoro. Vakerela: E bukudame, vallahi, vakerela, odoborom but počingjum te rovav, mislingjum deka mo srce ka iklol taro mo kolin. Sa adava manuš so manglo Allah dengja le. Me, vakerela, dikhlum, vallahi, sar o ptice hem o gavrajna, vakerela, lena, vakerela, hem hana leskoro telo. Hem akana tano mange jasno so desingja pes akale tiknea. So desingja pes lea. Hem zamislin, ahi. Akava tano srce kova soj hari te vakere deka i planina. Ama dikhen lengoro istrajnost ko ibadeti Allaheskoro tebareke ve teala. Lengoro istrajnost, ov kldingja nokno namazi. Dovingja Allaheske tebareke ve teala but. Ama poadariga, adava soske dovingja, ov na džikergja o Allah te anel e bukudame leste khere hem te lel le, na, ov pe halica gelo ko e bukudame. Adava soske dovingja ko delo angja. Istrangja ko adava. I adaleske o muslimani tano but, vallahi, bitno. Pala ko ibadeti te ovel istrajno. Pala ko odredimo ibadeti te ovel istrajno. Prastaja sine taro hotelja ko namazija. Soske akate na prastaja taro amare khera ko namazija? Adava i mora te razmislina. So i razlika taro adava than dži ko akava than? So i razlika taro adava namazi dži ko akava namazi? Adava but trebela te razmislina, vallahi. Dali amenge vpečatok nešto ko srce mukhlja, baši nesavi promena, dengem li lafi amen angle Allaheskoro kher? Dali dengem lafi Allahe deka ko nešto ka promenina amen, Allah, dava tut lafi deka kaja, kaja buti mande ka promenina ko kirana ma. Dengem li lafi? Ako dengem lafi, adava muški te kera le. Sa dži kote na preselinaja. Sa dži kote, vallahi, na preselinaja. Ako dengjan lafi deka nesavo harami ka mukhe, mukh le. Ma khel tuke Allahea. Se ka avel o vreme koga o Allah tebareke ve teala ka khelel peske manušencar. O Allah tebareke ve teala neka arakhel amen. Adaleske o istrajnost ko ibadeti tani kruna e manušeske ko šero. Vallahi, okova kova soj tano istrajno hem iskreno ko ibadeti Allaheskere tebareke ve teala, adava insani ličinela sar koga bi akana maškar amende akate ki džuma, samo jekh insani isi le zlatno kruna ko šero. Sarine amen ka dikha le le. Soske ov tano nešto ki deredža amendar pobaro. Ili isi le nešto so amen nane amen. Hem lela amaro vnimanie. Adaleske istrajnost ko ibadeti tani kruna ko šero. Kova so amen na dikhaja la, ama o melekija džanena la. Hem pišinena adava. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen istrajna hem ispravna ko ibadeti Allaheskere tebareke ve teala. Allahumme amin. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Vakergja o Allah tebareke ve teala: Čačutnikane vernikija tane okola kova so verunena ko Allah, pala ko adava istrajnena ko adava. Verunena ko Allah, pala ko adava so istrajnena ko adava so verunge. Vakerela Imam Kurtubi, rahimehullahu teala. Vakerela koga o mušrikija vakerge, vakerela, čačipaske amaro gospodari tano o Allah, a o melekija tane leskere čhaja, agjaar izjavinge o mušrikija, vakerela, ola na sine istrajna ko akava so vakerge. To jest, pošukar so na sine istrajna ko adava so vakerge deka o melekija tane Allaheskere čhaja, ama na sine istrajna da ko prvo izjava lengiri, deka o lengoro gospodari tano Allah. Vakerela, na sine istrajna ko akava so vakerge, pa togaš o Ebu Bekr radijallahu anhu vakergja, vakerela, amaro gospodari tano Allah. Hem o Muhammed tano leskoro robo, hem o leskoro pejgamberi, Hem amaro pejgamberi, a amen siem istrajna ko akava. A amen siem istrajna ko akava. Vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala, koga citiringja akava kuransko ajeti, vakergja čačipaske: Istrajna insajna tane okola kova soj tano sledbeniki e Muhammedeskere sallallahu alejhi ve sellem. Hem počmingja te citirinel hadisi, kova so zabeležinela le Ebu Davud. Vakerela o Enes ibn Malik radijallahu anhu. Vakerela, vakergja o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem: Okola kola soj tane istrajna tano umeti mlo, a okova kova kas ola obožavinena tano o Gospodari e Kjabakoro, o Allah tebareke ve teala. Okola kola soj istrajna tano umeti mlo, vakerela o poslaniko alejhi selam. Agjaar i tano pišimo umeti e poslanikoskoro alejhi selam. Ako sian istrajno, sian umeti leskoro. Ako na sian, ako na sian, togaš tano prašanje, kova ka ušte angla ko Allah, so slučingja pes. Vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam. Parnakergja le koj? I sura Hud, hem lakere phralja. Ha? Ama tari sura Hud, kova ajeti parnakergja le? Festekim kema umirt. Ov istrajno sa dži kote na preselinea. Akava parnakergja poslaniko alejhi salatu ve selam. Tari sikiracija. Me adava so vakergjum ko početok, delo te kere le, jekh puti ka kere le. Ama hajde istrajen ko adava. Hajde istrajen te phire ko galebije. Hajde istrajen te čhive tuke stadik. Hajde istrajen te prasta, ma te sove dovoljno 2 satija samo. Te prasta ko namazija. Hajde istrajen ko nokno namazi, ko čitibe Kur'ani, ko zikri Allahe. Hajde istrajen. Adava i pharo. Adaleske parnilo o poslaniko alejhi salatu ve selam. Nane adava lokho. Leskere gunahija sa brišinge pe, parnilo. Sar trebela amen te ova? Sar trebela amen te ova? I adaleske o muslimani tano istrajno ko drumo e Allaheskoro tebareke ve teala. Vakergja imam Buhari, vakerela, vakergja Aiša radijallahu anha, pučle poslaniko alejhi salatu ve selam. Vakerela: Ja Resulallah, kova i tano najšukar ibadeti? Vakerela: Kova, kova soj tano tikno, ama tano istrajno. Okova, kova soj tikno, ama tano istrajno. Vakerela Enes ibn Malik radijallahu anhu. Vakerela: Amen džanaja sine, vakerela, te čitina jekh kuransko ajeti. Pala ko adava te istrajna ko adava. Slično izjava sar e Umereskiri radijallahu anhu. Sekova ajeti kova čitinena sine, na džana ko dujto, sa dži kote prvo na anena le ko delo. Adaleske musliman, o Allah tano dživdo. O ljubov amaro karši ko poslaniko alejhi salatu ve selam panda isto. Ha khuvaja te da le selami, ha na khuvaja te da le selami, adava na promeninela amende ništo. Na namalinela pes amaro ljubov karši ko poslaniko alejhi salatu ve selam. O suneti tano panda prisutno. O urajbe sprema ko suneti panda prisutno. O ahlako sprema ko suneti panda prisutno. O halali hem o harami dži ko sudno dive isi amen angla amende. Ako kergjan le kaznimo ka ove, ki Medina da akate da. Ki Meka da akate da. Ako kergjan o halali, nagradimo ka ove, akate da ki Medina. Isto. Sa i isto. Samo problemi tano dali adariga phergjan tut. A akate akana te ove postabilno hem pozoralo. Nane kraj. Akava i početok. Taro amaro šukaripe so trebela te avel amenge. Akava i tano početok taro amaro šukaripe kova so trebela te avel amenge, samo jekh uslove. Ako istrangjem ko anav e Allaheske tebareke ve teala. Ko dini e Allaheske tebareke ve teala. Ako istrangjem ko adava, verunen man, henes ka počminen te phraven pes amenge o riznice e dunjalukoskere hem e ahireteskere. Ko sprotivno, ko sprotivno, togaš tano pharo. Ko amare jakhencar ajetija dikhlem, išaretija dikhlem, dokazija dikhlem, a gelem ko pološno ma te anel o Allah tebareke ve teala, e togaš tano pharo angla ko Allah ka kušta. Togaš tano pharo angla ko Allah ka kušta. Molinav o Allah tebareke ve teala, ja Allah, ker amen pana pocvrsta te ova akate. Molinav tut, ja Allah, zacvrstin amare preko tiro dini. Ker amari čhib non stop sa pani taro to zikri te ovel. Molinav tut, ja Allah, ker o Kur'ani te ovel ilači amare kalbeske. Ker o suneti te ovel i kruna amare šereske. Molinav tut, ja Allah, sar so kedingjan amen akate, agjaar te kede amen ko Džennetul Firdeus. Te čhive amen ko Džennetul Firdeus, te ove pejgamberencar, e šehidencar, hem iskrena manušencar. اللهم آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.